بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Аллаху Тагъала Къуранда айтады: «Мен сизге, — дейди, — кёп тюрлю затла бла сынагъан этерикме», — дейди Аллаху Тагъала. Затла сынагъанда Аллаху Тагъала айтады: «ولنبلونكم بشيء من الخوف». Къоркъуудан бир зат бла, дейди. Саулай къоркъуу бла демейди. Къоркъуудан бир зат бла, дейди. Ачлыкъдан да бир зат бла, дейди. «ونقص من الأموال والأنفس والثمرات». Рысхыдан да кемлик, дейди. Нафсны кемлиги бла, адамланы кемликлери бла, дейди. Адамланы ауушханлары бла. «والأنفس والثمرات», эм да битимни кемлиги бла, дейди. Мен сизни сынагъан этерикме, деп Аллаху Тагъала айтады. «وبشر الصابرين», эм да сабыр этген адамлагъа, дейди, сиз сюйюнчю бериучю болугъуз, дейди. «الذين إذا أصابتهم مصيبة». Ала, дейди, кертиси бла, алагъа бир джарсыу келген сагъатда айталла, дейди: «قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون». Айталла, дейди, барыбыз да Аллахныкъыбыз, Аллахха къайтырыкъбыз, деп алай айталла, дейди. Ол себепден, джамагъат, биз джашагъан дуниябыз, ол сынау дуния. Дуниябыз, Аллаху Тагъала Къуранда айтханлай: «فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا». Хар къыйынлыкъны ызындан тынчлыкъла келелле, хар къыйынлыкъны ызындан тынчлыкъла келелле, деп Аллаху Тагъала алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да хадисинде айтханы: «الدنيا سجن المؤمن». Дуния, дейди, муъмин адамны тутмагъыды, деп алай айтады. Не тюрлю джарсыуланы да, не тюрлю затланы да муъмин адам да, башха адамла да кёргенлей тургъан этелле. Ол себепден Аллаху Тагъала Къуранда айтхан сагъатында бизге айтады: «ولنبلونكم بشيء من الخوف». Мен сизни сынарыкъма, дейди, къоркъуудан бир зат бла, дейди. Аллахны кесине болсун махтаула, къоркъуу бла деп айтмагъанды. Къоркъуудан бир зат бла, дейди. Саулай къоркъуу бир адамгъа берилсе, адамны джюреги кётюрюрча тюлдю ол затны. Аллаху Тагъала кесини рахматы бла кесек затла бла бизни сынагъан этеди. Къарагъан этерикди, ким сабырлыкъ этеди, ким шукур этеди Аллахха, деп аны айтады. Айтады: «Мен сизни сынарыкъма, — дейди, — бир зат бла къоркъуудан, — дейди. — Эм да ачлыкъдан, — дейди, — бир зат бла, — дейди. — Адамланы кемликлеринден, — дейди, — кем болгъанларын, адам санны, эм да битимни кем болгъаны, — дейди. — Бир джыл бар эсе да, башха джыл болмай къалса да, ол да Аллахдан сынам болгъанын айтады. Сора ахырында айтады: «وبشر الصابرين». Сабырлыкъ этген адамлагъа сюйюмчю айт, дегенди Аллаху Тагъала. Сабырлыкъ этген хар къуру да хайырда болгъанын айтады. Сабырлыкъ этген Аллахны разы этгенин айтады. Сабырлыкъ этген Аллахха джууукълашханын билдирген этеди. Ол себепден, джамагъат, сагъатда джашауун кёресиз, бир кесек джашау силкинип турады. Къуру бизни джуртда тюл, бизни къралда тюл, саулай дунияда алайыракъ бусагъатда. Миллет ит иесин танымайды дерчады чот. Ким къайры баргъанын билмегени, не этгенин ангыламагъаны. Сора тюрлю-тюрлю джарсыула бир-бири ызындан келгени. Сора не да бир аз да джарсыу болгъанлайына, анга сабырлыкъ этмегени. Сёз ючюн, джукъ болгъанлайына, нек болду? Джангыз былай бензинни кемлигине да адамла чыдаялмай башлагъанла. Бензин нек джокъду, алайды, джокъду, былай. Бензинсиз да джашап тургъанды адам, сёз ючюн. Аллаху Тагъала бир затны бере эсе болгъанында, аны ала эсе, аны орнуна башха затны Аллаху Тагъала берген этеди. Ол себепден не тюрлю зат болса да, нек болду былай деп, хаманда къайгъыгъа кирип тургъан ол иги зат тюлдю адамны джюрегине. Аллаху Тагъала айтады: «Мен сизни сынайма», — деп айтып келеди, нени юсюнден сынагъанын. Сора ахырында не дейди? «Сюйюмчю айтыгъыз сабыр этгенлеге», — деген. Сабырлыкъ этгенле. Бир кесек сабырлыкъ этсенг, аны хайырын артда ангылагъан этесе. Файгъамбарыбыз алейхиссалам къатында адамла сабырлыкъ этгенлеринде, ачха да, джаланнгачлыкъгъа да, сюргюннге да, ёлюмге да сабырлыкъ этгенде, Аллаху Тагъала аны ызына алып келип Меккагъа салгъан. Мекканы тёгерегинде былагъа къайтаргъан. Дуния барысы да былагъа айланнган ол сагъатда, джамагъат. Ол себепден Къарачайда да бош айтылмайды, сабыр тюбю сары алтын деп бош айтылмайды. Ол себепден биринчи сабырлыкъ келген сагъат, биринчи джарсыу келген сагъатда муслиман адамны этер джумушу, ол джюрегине сабыр байларгъа керекди. Сабыр ташны байла деб Къарачайда аллай сёз болгъанды да, джюрекге ол зат керек болады. Экинчиси, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бизге юретгени, джарсыу неда бир джунчуу келген сагъатда Аллахха тилекге айланыргъа керекди адам. Муслиман адам Аллахдан тилеучю болургъа керекди. Я Аллах Тагъала, келген джарсыуну сен юсюбюзден бир кетер. Къайгъыладан, я Аллах Тагъала, сен бир сакъла. Фитналадан, я Аллах, сен бир сакъла. Ёлюмден, я Аллах, сен сакъла. Къуугъундан, я Аллах Тагъала, сен сакъла. Ол затланы намазында муслиман адам тилеб турургъа керек болгъан тилекледиле. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, муну аллында хутбалада да, джумалада да айтхан эдик аны. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, Аллахны саламы анга болсун, биреуленнге, дейди, не къайгъы, дейди, не бир мыдахлыкъ келсе джюрегине. Мыдахлыкъ ол ауур сезимди, джамагъат. Адам мыдах болгъан сагъатда джашауну татыуу тас болады андан. Былай джукъ этери келмейди, джукъгъа къарары келмейди, джукъдан къууаныргъа излемейди. Ол зат, мыдахлыкъ деген, адамны джюрегине ауур тийген затды. Ол себебден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады, биреулен джюрегине къайгъы неда бир мыдахлыкъ келсе, дейди, бу сёзлени айтсын деген, саллаллаху алейхи ва саллам: «اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك». Я Аллах Тагъала, дейди, мен сени къулунгма, дейди. Къулунгдан туугъан къулума, дейди. Мени анам да сени къулунг болгъанды, дейди. Атам да къулунг болгъанды, дейди, сени, дейди. «اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك». Мени не тюрлю оноуум да сени къолунгдады, дейди. «ماض في حكمك». Сен не оноу этсенг да, меннге болмай къаллыкъ иш тюлдю, дейди. «عدل في قضاؤك». Меннге буюргъан затынг да ол тюздю, дейди. Меннге келген эсе ол, джарсыуум болсун, къууанчым болсун, дейди, сенден тюзлюк бла келгенди, дейди ол. Къайгъырмайды, неда тарыкъмайды, неда терс сёзлени айтмайды Аллах Тагъала. Не дейди? Сенден келген эсе, тюзлюк бла келгенди, дейди. «عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك». Мен тилейме, дейди, сени не тюрлю атынг бла, дейди. «سميت به نفسك». Сен кесинге атагъан атларынг бла, дейди. «أو أنزلته في كتابك». Неда китабынгда тюшюрген атларынг бла, дейди. «أو علمته أحدا من خلقك». Неда кесинг джаратхан халкъланы кимге юретген эсенг ол атланы, ол атла бла да тилейме, дейди. «أو استأثرت به في علم الغيب عندك». Неда кесингде къоюб олтургъан, дейди, кишиге юретмегенлей таш атларынгы, сёзню ариулугъуна къара, кишиге да юретмегенлей таша кесингде къоюб олтургъан атынг бла да тилейме сенден, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي». Я Аллах Тагъала, дейди, сен Къуранны, сыйлы Къуранны джюрек джашнау эт меннге, дейди. Джашнат мени джюрегими Къуран бла, дейди. «ونور صدري», ёшюнюмю нюрю да эт, дейди. «وجلاء همي», мен, дейди, къайгъыларымы, я Аллах Тагъала, сен кетер, дейди. «وذهاب حزني وغمي». Эм да, дейди, мени мыдахлыгъым да, къайгъыларым да, я Аллах Тагъала, сен бир кетер, деб, алай айтса, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, ол адам ким, дейди, ма бу дуаны окъугъан эсе, къыйынлыгъын, джарсыуун, мыдахын, дейди, къууанчха, шошлукъгъа бурлукъ, деб алай айтады. Сора айталла сахабала: «Я Аллах Тагъаланы келечиси, бу дуаны биз азбар этейикми?» — деб алай айтханла. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: «Бу дуаны эшитген адамгъа амалсыз азбар этерге керек», — деб алай айтхан. Ол себебден этигиз дуаны азбар, къыйын болгъан заманлада окъусагъыз, ангыларыкъсыз. Мыдахлыкъ келген сагъатда, бир джарсыу болгъан сагъатда, аякъларыгъыз джер тутмай тургъан кёзюуде, неда бир къайгъы, бир къуугъун келген сагъатда, бу дуаны окъугъан сагъатда магъанасын, Аллах айтса, ангыларыкъсыз, Аллах айтса. Аллай зат болгъан сагъатда дуагъа къайтыргъа керек, дейди. Ючюнчю заты, Аллах берген затха разы болгъан, джамагъат. Аллах бергеннге разы болмакъ. Дунияда джаннет джокъду, деб Файгъамбар алейхиссалам алай айтхан. Джаннет джокъду дунияда. Адам кесин джаннетдеча къалай бир джюрютюрге сюйсе да, джаннет болургъа мадар джокъду. Аны магъанасы неди? Бюгюн ачхан этериксе, тамбла къууаннган этериксе. Бюгюн ачхан этериксе, тамбла къууаннган этериксе. Ёмюрю къууаныб тургъан адам да болмагъанды, ёмюрю джарсыб тургъан адам да болмагъан. Аллах Тагъала бизге алай джаратхан. Бюгюн джарсырыкъсыз, тамбла къууанныкъсыз. Бюгюн джарсырыкъсыз, тамбла къууанныкъсыз деген. Аллах Тагъала айтады: «فإن مع العسر يسرا، فإن مع العسر يسرا». Сизге, дейди, къыйынлыкъ джетгенни ызындан тынчлыкъла келликле. Къыйынлыкъ джетгенни ызындан тынчлыкъла келликле. Бир къыйынлыкъны ызындан талай тынчлыкъ келеди, деб Аллах Тагъала Къуранда аны айтады. Ол себебден Аллах берген затха разы болгъан, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисде айтханлай: «عجبا لأمر المؤمن», муъмин адамны ишине сейирди, дейди, къачан да, дейди. Анга бир игилик келген сагъатда Аллахха шукур этиб, махтау салады, дейди. Анга бир джарсыу келген сагъатда сабырлыкъ этиб, дейди, Аллах Тагъалагъа разы болады, дейди. Не тюрлю зат болса да, муъмин адам хайырдады, деген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Андан сора айтханы, къайгъы келген сагъатда джангыз болуб къалма, дейди. Кесинг кесинге кириб, кесинг бла къалыб кетме, дейди. Адамлагъа къатыш, адамлагъа тюбеучю бол, адамла бла бирге болуучу бол дегенлиги эди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны хадислеринде аны юсюнден кёп зат айтылгъан этеди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына: «المؤمنون كالجسد الواحد». Муъминле, дейди, бир санчалла, дейди. Бир саны къыйналса, къалгъан сан анга сакълыкъ бла эмда джан аурутуп кюрешгенча, дейди, муъминле да бир-бирлерине алай болургъа керекдиле деп, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай айтады. Бир къауумгъа джарсыу келген сагъатда паника башланады, джамагъат. Паника ол муслиманны халындан тюлдю. Аллах Таала Къуранда айтханлай: «لا تيأسوا من رحمة الله». Аллах Тааланы рахматындан умут кесмегиз, дейди Аллах Таала. Не тюрлю зат болса да, джюрегинги шош халда турургъа керексе. Нек десенг, дунияда не бар эсе, бары кетерикди. Дунияда не бар эсе, барысы кетерикди. Аллах Таала айтханлайына: «كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام». Дунияда не бар эсе, бары да заманлыды деген. Къурурукъ, дейди, барысы, джангыз Аллах кеси къаллыкъды, дейди. Ким Аллах бла къалгъан эсе, ол ёмюрлюкге къаллыкъды. Ким дуния бла болгъан эсе, дуния бла бирге къурурукъду ол адам, деп аны айтханлыгъы. Сора ахырында да адам быллай джарсыугъа келген сагъатда кеси къайгъылы болады, джамагъат. Быллай джарсыугъа келген сагъатында, неда бир джунчуу келген сагъатында адамлагъа болушуучу болургъа керекди. Джунчууунг юсюнгден кетерин излей эсенг. Биз джукъ болгъанлай кесибиз къайгъылы болабыз да, джамагъат. Динни сейирлиги неди? Башхагъа болушуучу бол, Аллах сеннге болушурун излей эсенг дегенлиги. Башхагъа болушуучу болсанг, Аллах сеннге болушурукъду, дейди. «إن الله في عون عبد ما كان العبد في عون أخيه». Аллах Таала, дейди, къулну болушлугъундады, Аллахны къулу кесини къарнашыны болушлугъунда къаллай бир эсе, аллай бир деген. Джарсыу болгъанлай чыкъсын да садакъа бериучю болсун, неда хоншусуна болушуучу болсун, неда бир къарыусузну биле эсе, анга болушуучу болсун, ол сагъатда ажымсыз билсин Аллах анга болушлугъун, джамагъат. Олду, къарагъыз, къаллай сейир бизни динибиз, джамагъат. Аллахны кесине болсун махтаула. Бизни быллай диннге уммет этгенин, быллай файгъамбаргъа уммет этгенин Аллах кесине махтаула болсун. Джарсыула барысы да, джамагъат, келе, кете тургъан затды. Амма бегимек, Аллах бла бегимек, ол бизни излеген затыбызды. Ол да Аллаху Таала хар тюрлю джарсыуну да, хар тюрлю сынауну да бет джарыкъдан къутхарылмасын Аллах Таала кеси берсин. Миллетибизни, джуртубузну Аллах Таала не тюрлю фитнадан да, къайгъыдан да, урушдан да, къан тёкгенден да, къыйынлыкъдан Аллах кеси сакъласын, джамагъат. Муслиманны барысын да. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.